Nangkukmani manani rangni mari kwbang angmani bagui deramongo kalaijak kasar mazani lukurok kwbang angui tongkha mai kathangni simi Mairum dalni kahai kwbangma manai khanerokbo dam angmani nukjagui tongkha hakotor mungsabo deramongo kalayatui khwlaibuino naikolui tongkha kendro hafang pejoni sakaobo tabuk tax asogui rwjak tei Mairumni sakaobo rwjak tax fasalo kendro hafangni bwkhak tei saklaijaka Mairumni sakao 20% tax asogui rwjak dakdikeno a tax samungo rwjaknai aboni ulona hachirogo Mairumni bial nukjaka atom seke rangni mari kwbang angui thangkha Mairumni tabuke kendroni bwkhak tei Mairum export khwlaimani sakaobo rwjak tax asuk rwgui aboni bagoino hachirogo Mairumni rangni mari kwbang angnani naibi tongkha kendro hafangni naikol muni kahai laithanai July talo 11% kwbang angmani laithanai me talo bo puila export restriction rwjakmani bureau report kha.hayung